atia nigo kurigirigwa n'ebigori byonsi. Omwanchi omulirigwe TV ya Ndizi TV no muroberio omuganone omurobero gokirakere Jumatano ensa ya mone nusu ya Marogoba asituko batugosanga n'abarayi ao bakisiasa igati abantu babire bakwegendereria asobonjiriria obolemi kigosori elinde bagosanga na intwe nganga kisabali yabo yabeire ileterana n'enkoro kwa Job Maangi naende egento nabingosa bankelinga tugendere kubwacho muroberio naende nabo gosanga na intwe birengere byao weterase omtandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital, omtandao o YouTube Ndizi TV News, omtandao o X Ndizi TV News na bwe na utodikali ukoliao weterase namba elikire ase screen yao litukolia lero nimbwate omogoko manene kyagerango chingonde gosanga nigatyo no mwalimu oberegago egelia abantu abange emecheso yo kwegia seritalia igakorokwa Samuel Mugaka nande gento kongo kinkelinga elitelia ne yagatelia elia abantu abange batamaiti inkoro kunga Job Mugaka mangi aseigo inde no mogoko asenge njo ngosanga tole ne nemsekiane na kyogo teba amara babono nemsek mbiamono byande mbiore amokongonde ase faide muligeri koligeri kamereri totebya ayeningo naende nga nki okobokora asubimo bwao nche amarieta nengoro kusamure Mugaka saremo nkage gotoka Ikonga noto mukrango Nyamira nche no mwegia wechikosori kyokwegia ase enseme yeto ya Ikonga na arabere nkwegeria abana naende ningenderete kwegeria ntonkelinga nditaranywere ya venue stokorake tokwegeria mikese yerorekane naende bono nkwera nempia mune singencho gwachirega tonyorenga ise konyarekana nabo tokoibekese TV bose nabona ndi digital era yachiagacha na boto soko ibekese YouTube and such like things elinda abantu baroribere ngari to tokordeki tobwate totwara bobonde bonse kyagera no mbono ige platform nakoire abantu nabange bakorigere lakini ni matasobogi makero muntu nabwato muchakana aye Samuel Mugaka yes totebyango ngayi oiboreire naende mwaka kyoyo renge naende abayiboli ba amalieta abo ngakyakorwa nchene nyoboira se kenyoro ku Ikonga naende nyoboira mwaka 72 no mongo no kurusara mura mwaka kurusare musabwenge no bayibolera tunabara Ikonga naende no nka Ikonga giga yes ase family ino abana mbarenga muri ase abasacha n'abasubati naende aso okugendera kwabo asobora imanga kikore antoiboire chinto bwate chi family be iyo mongena makomo kokorwa Kerubo na ile family ya Kabere na ntole abana nga 23 abana 23 enkaya ite bwata abana 11 abamura batatu abasubati batana batatu omumuro mugatia nari kubwatia na sirete musubati okano minto na sirete anyaruka ya miteko goti ne sirete abande bonse na okay ase familia ino enamba ya kalenga kwarenge ase familia ino nke ese familia ito ondo monto ogatano na gatatu that is number 8 aso kwiburu kokwe namba ya gatano na gatatu njiranere kwa beto go challenge obo gimabwao kero ko iboletu abamuraba baneno saba abana bamina banene ngugo tatera barengenzi okay ngaki yarenge ngaki nemse ana omuchandole ana omuchandoro gotigara maega okobwate kwabwati embeo abantu bande mbalenge musyo pati bagaika gukonyeka abantu aba banene mbakonyegete naliyo mwa komentari ngechinkuru kabisa oyo gete gosoma na somete na ende bone kero twacho gwikansa tokabanga ngo chikobucha tole school kabanga ngo taberere nkongo gakiende wakogende school nabo kwabera ngo mutinyo mugima school fees etara isana sengencho muri abange sengencho tora abange
na egatoke biasara mwaka agakorire na biro n'ebike byarenge gatobere gasengo musana soko raise that school fees because I remember during my time twarenga abantu batano in secondary school enkeliende barenge batatu nenkeyende twarenge barenga bako muswati okombwa tinga someta form 1 yoka singe school fees twari gutaburania mwaka takonyara ko raise that school fees yakareke isana ono nje nabona ari kwamira lirinde kinde ngakwanyana ndugete chingoko ne bacha bachaiga kwanyara na bacha ku school inde naho ni chingoko isano na nda nara rutano insiringi 500 yaga naho ni ndende 100 chingoko yange 250 osemia anya na nda taiga banyanjira na very school so doing it was very difficult to go kwa matu konsia school the school mwancho murigeria Ndizi TV niko twende tukusanga no mugaka Samuel Mugaka oyore omworokia obwemecheso yoko egia iwe korukunga drama sikona bokwenda kusanga na into gweterase omtandao wito Facebook Ndizi TV News Digital, X Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News nabo iko na autorikera liuko liao wetera ase inambirikira screen ni maetenga ase obo maboli bwa kalento abwatenga amasomo muisike tali kusingererwa ntu abwatenga ki nga abo mureba kairuri baga tiango tora manyango kurwa Samuel ase enkaya ino ekero mogendrete kukina wati aba amakongwa mange mwabeto mugwete kabisa aino mumura abaisike mbalengo ekera abaisika abaino mbabete bago amasomo abago puzeri waba muraba kaiguriba ekagera obo chaimbole bwalengo totebyange kinga kialenge yondo chenga mwa komento na njeta banyaruka baye mono ko bwabura for example ninginyole akere nyaruka yale kwende school je na alikuwa 50 shillings na je transport na je sabuni a pocket money 50 shillings alafu na room swati yako 500 and more ono nkuminga ba mintoka kiche okay kabeterelie umako mutangani na someta form 1 ya sabako ono goita kuli okugorogoro ikonge paka nyanza bakwe kambera kom ngaranga sanga changa ngatebya abantu baminto bali barenge angani school ya matongo bagancinci go charoro unabona na bato muswati okane na alenge sondo ali naenda sogete bokera matongo ngamato muigaga sabarali baga matongo alia kanyona akarireki mwali mu mambia oleboni umuroire gusongalia akanyanjira ngasoma matongo wano rende ekabanga kurukonga baka matongo ekomera ngana bana ari trek na tige bitabu ya school na bori bekaigo ochana koira na koira na ikambera isi yake kokoraki kuma nicho wike school nyuma tenga mundo ta kuendea secondary atara tere primary kuikacha kire nursery atire gochigo karibo bono aiganga yocha kirete ogasoma kwa we school yo Boroso yere primary school Boroso ni someta ikonga primary school mwaka kirasi sana ibere mwa komenta njete bya sara sana no bolemi to kwenda school tato otara machira inibere sato otagoki umanya kwenda school rinde ninginyore gari gutokanyerere geita ona ngo munya biashara ikonga nyane chikago chikoirwa society ya magwagwaria otere no totebia chikago chiaringe senkeli ndo totebenga chikago magwago twachiraro iko twafeli sometimes gokorake ko kwere school linde mambi ya twachapa mbona mkuja shule eka na njaringe challenge sana lakini rende due to that is hard working no monya video renge mtu alikorara njara linde ngobetere ya renge ebone singe jogo tawura ni ko chiwe chia kaire ya twale challenge go jese school chinde chine bono whatever school ya primary sometea ikonge primary ba class 7 kurukula ego mate mkikwa beto okora mate bono iga ntwabwate ntwarwete mate mwa CPE tokaja KCPE bono iga umtaro uri mukoro siekere irusko twasore CBC igo bona ikwaro lirenga bono twangu totebyanga mate mkya kolete nkolete 844 system omwaka karokoro ya koletwe uyo kabiri bano ito yo kabiri so yo gatatu na litonya kolete 844 no na gora mbaka my second level 844 ejo lakini wate banga ko ikete class 7 no ninge ikete class 7 brother ya nene era no mwalimu orenge sama samba mahali kiricho ese school ekoro kuketa primary abono kana agenda kanyora masomo aro garama tarenga ina ya sita
nganyara abantu bagosomera tofauti igo ikonge primary gite class 7 ukama utaraenda umanywa na masamba hendra akarangi kigericho nkanywa standard ya nege irense nkaira ni class 7 na bwenda kana class 8 ngara na class 7 still bakatakanga na up to class 4 because my standard was so low ngatabi mwalimu olenge Mr. Uchuka omogerera lakini wale kusoma Kiswahili ametaye mwalimu tafadhali ni ruhusu tu nijaribu kidogo niona kama nitafaulu nikifaulu mniruhusu nikae darasa hili nisipofaulu mnifanyie vile mnataka bora tu nisome ona kanyanjira na ndibone ya biteretie tu mwaje tu aliko ligirirania bono aka make friends akabaga kongachi insha onga masoesi ande nganyora nimeruka nimekuwa afadhali ono ngasoma hapo paka ngabo umuntu afadhali nganyora kuru abana barenge 84 uri ngale ko range to number 20 inkonda class sana isato nganyora ko range from number 9 to 6 96 gatia ono ngasoma roro aya akamanya kwanta iwono linaende Kenya yetu nja twari tubukurikanu nga mugwanjira abantu babera muru yamera bakagesona ngaite guchiki no kayo muru eni nkeke tutebyango ni matinga abasa mbale bayibule tu wango iga buna naliko ambale bakora form 4 balenka ngaki yabono emaro gabono muru nkeke kya minute muru ya minute aba gusimba njete gosoka isuko achikweligerisha ono gwetera bachite bakachikweligeria gochia abantu abamasamba maria igatoka muru bono nabantu bachite kweligeria ari bako igaba gusaba na mukuru kwimurwa bono into muru bono yamerire bakagesona ekabeterie nduwe gantabinga ari garinga nango sarikarira yangende ngora just amate munka ari uchukokorera aro uyu mwaka ki mwaka 89 1989 yes bono ngachanga kora mate munka mate mwekero nakora Kiswahili na manyetse konyora A na ile songo nganyora A minus nkara li school ke Ikonge primary ba Ikonge primary no jana ndo kora 8 ono ngabanga nanyora maximum 451 nkaranga na machiko ba fadhali no na bali bali bale bonsomia kero na ile ntoro ba kumetinga ngakina suti tianga angana so they enjoyed that ninginyore my brother oliongire taria na atwe bya gwesenge nchonga na kwenda korera matemu aria na atwe bya go school eli sena mutigete na enda bali bansomete na oromba nyate bya go gwetere performance no na jite kokorera they were given presents because of that my performance ono lende nga join secondary karangire munyansa bako ngaganda due to that trouble ya transport and such like things so botambo gotaro kwarosa ekabeteri ngasoma matongo matonga kana soma form 2 ono bagaswa to challenge nanga yora fit extra curriculum activities nkanyora na join drama bono asinge nchondo che tutakwenda somo timoko enseme nko ikwonera tole tukurwa somo timoko mwanchu murigerwe TV ya Ndizi TV nigotogendrete gusanga na Samuel Mugaka oyo ro mwalimu w'emechieso yo kwegia yoberega gusanga na intwe ngake igoretwe ngaye igakinerete amasoma aye ngake igete primary bono toikire secondary bono gako tukucha kurwa sentunda yende yo mutimoko nabega gusanga na intwe tutebinga ngaye ikirete gaigamba kagachaka kwegia amangana ya usikwegeria amangana yemechieso yo kwege asigo yendo ngosabanga ngenda gotengera Ndizi TV nabo bwansu mugusi nabo nabo kogendera gusanga nendo gwetera so mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, X Ndizi TV News na wega na utobwa gwetera se mtandao o YouTube Ndizi TV News na wega toma liuko liao bose gusanga nendo birengera byao gwetera se namba erikire asi screen yangu na tore aseka getari egetambe Umetari tari bonsora nyoro munta goche mwabo munyaro kokunya kumurigirio kale komne bindo koragai na kuburiri swali wacha gandi gimamo mino gusindigi nyabete that meeting ainda cha kiremba kanka senta ite goika Abai free nchi
Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mwancho muligeri we TV and TV no moroberio umuganone moroberio gukira kire Jumatano ense ya moni nusu ya Marogoba asaboneka tugendate gusanga na umwalimu okwegeria abantu bose abana abantu ao emechieso yo kwegia yoberega kwenda gutwerera umugano igogenda gusanga nitugitira se mtandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital umtandao na woto gwa tugitira se mtandao o YouTube Ndizi TV News na boigo X Ndizi TV News na boigo na busanga nento birengera bya gwetera se namba ilikire asi screen yao. Samuel Mugaka. Yes. Naende ni Rasuli. Karibu. Ugaika Matongo High School. Ya form 2. Form 2 nkiki gya chagete gya kwete kyagaso byosoa ase emchezo ya drama buna watoto. Aba muraba gesange bane twari kubutana barwe class ine. Gatoko nabo umera naiga. Naro nabako nakokora. Sometimes naro bago enjoy go travel out. Nanje ngaranga either tiga nanje nara tarana gochi different avenues. Abako nakokora. Uyu mwaka ki? Mwaka 91. 1991. Yes. Outings. No nche mwancho muligiri ni maitenga kerona renge secondary. Yendo kyakagarira abantu abange baswa ase bintebi byo kwegia dramas baswa ebilabo ana senje batete ko sofi school ekyagera ko bere boarding matuka yon spi matongo ni boarding yalinga ngake. Yes, it was a boarding school. It was a boarding. It's one of the performing schools I cannot mugrango. Yes. Nothing in chogo soka. Gutatigi ngani yogo soka. Outings chirochu kire mwana ko soy club. Na bwate kire okogania ekyagera ko bere boarding yoko bege kitambe. Nki naende gya gosugumete. Yani nanyorete mbwato nkoigubija. Okoigubija. Kindaroro. Kingo act. Nkoigubija. Yani ngoranga I'm doing something and they do that thing na kinirita senkaye mechando. Ni mchese ndekera toko genda alie kera to bwate competition. Ntuo yito taraika nkororore bintu biri ko represented on stage kwa ranga inki abantu bari bugwata in mind na ranga bona abantu bari onde kwa nyoro gocherere mechandiri kwa kineire onde kwa rogo gocherere mechando kete onde kwa rege nto kete karasi kete na ranga it was part of me. Yes. Igo kurunka ebintu mbiri kwa bwate wakorera byase kyabantu bose nkwa bwate gendo kenga buni ikyagera none comedian chinyingi chigata kurunka na bwate gendo usaike ni gento somiri osometera use ngi cyagete gende enche nari gutware bintu na ndebo niga nintaka koro isyo mchezo igonda ro isinde ndatwara mchezo ora sekalimo rimo lakini in real life so all touching things this is chiko touch chok ndabona mangana ye school sekore to mchezo no yobono na sabeto mwana kambara kanga bana intade konge primary school ekara bana bari konyokora abayigoli bari korera marika amarika go chinse gabori ngote ko sako na koreria abantu na bokore namo ko korere gente ka bakore monya ari okore gente kiendere nge korere na bokorera ona iga
bone ga senge chunga nder to merana nche ko bange birengere biane igo negento kura bange birengere go jago comment yole is not a joke. Okay, emotions my they ngoja na drama kereko ba acted eline ko musa feelings cy'abantu cyaba kigoswa sabantu baka batu aro musisimuko wika eros wenjera get kama murabu na bono yotwale ngenero korkwari sobare mchezo wako leta ngambili za mshinda fisi wa Kiswahili ndugu yangu watu walikuwa analia machozi akara baibuli bai konga primary wa ora gati gudiru nga fora mbabu ate ya closing abaibuli ba reto besa mpaka noene audience noena digital katasi karwa alikuwa kwa mchezo yote bana bali banda konyokora wengine walikuwa analia so it was a touching play aya nilifundisha tena shule nyingine inaitwa Uborora Academy ambayo iko hapo karibu na Ikonge mchezo ambao ulikuwa unaitwa sofa set sofa set kidogo niliepa mchezo wa mbili samshinda fisi lakini ni ule mchezo lakini niliepa kidogo ni mchezo pia wa huko wa furaha so tutaragenda se emechezo kwa betu kwegeria kwa beru kwegeria abantu ne birengo babere bagoika ndagara ni maetenga ngwaba kwa monyeranga mbale baigete mbaka nationals form tuore na kiesa bali aho yachagete ko form tu tukwanire secondary form tu bono gatoko na ko bana ba muraba kaba mbeka na chegenteke ngachanga kwana no mwalimu ko Mr. Muturi vice president and advocate bo ajere mabariri mata akanyanjira gasoko mbundisa kanso ye group area tokaba tokenda up to nationals ekagaranga na chegenteke nagianchire bono after secondary kana kora matemwana rina chandika by the way form 4 yana na bari to sana during examination nchena arwari to sana amara bere bari ko mumroyo mumbwata kure dormitory kongira na jogora matema inya gingo enda kebara and then babere bakumbwata bangire hongo bane sana arwari to sana I was totally not strong tutaragenda se condition yao nakani kumanyanga ekero mwari worked as a secondary nkerengo kimwegete as a student ntwegete provincial level and one playing to achieve nationals yes okay yeah. nationals no nyale kuinyoranga yega mwachite nationals during that time yari ngebosongo okay bosongo kisi school yes ono tukwanire condition yao mburu ireke obubwarenge obukwa rote ko form 4 tingo teba tukunya teba yeah okay na ndeno ani ngitona kwene I don't know after twakora matemu kana chanka egan kuna ngikretega mateli nga kiria matemu ko irarenge getambe achikosoka talinga bono amatemu abana bakora November amatemu abagatangazu December December around igatangazu January lakini abantu bali kumananga anyoli rumono inungege kakiringa kiari ngwiri bakomutiyo gatatu ndugu yangu emetinye tatemege mu mwana kanya tatemege mu kanya tamate bono gatia changanyana na gwenire gusaiko omoroiro obo mbu affected ya matokeo as school serious because umuntu kurwara ndiko gukora matemo tari chinguru gwe tumubiro gugoita sometimes ko umubiro bururu gwe tuburu kabisa kumenga muchando kimbwa bono naene karna akarto akorda matemo twachaka na beta in that state for about 2-3 months ngachanganya na bwenire busayo na biruya lakini I was totally not strong tali ngurupi rocho kocha kubwa to supported which class imetata ndugu yangu it was not a joke, it was challenging tali ngurupi ko tabata amalia nabona bwene to busayo ngabanga na timoka na bachinguru wake bono riri ndenka ntaka gusumike binyanya nataka gukora gasinde nkaiga matema akorake agasoka nkanyora n'indense brother yano yo muneno lingo mwalimu aganda go back to school ngamukani ngamanta inyabere na isane clinic cell ngwate tukuirora ya ali na iterete na ndomete bono tikana kubori uboroiro bukwa twalite na uwagerete ngatu wataka andi kuira ni form 4 bose michande nero na ndi gweterete school yagerete twata kuira na school aina manene na ende na makongo wake musuko na butora sange naje sabu ngotu ngwerese boniga na bonda nyona ndi gugwitira marigona na gote yo minto enche chinguru chambure to sayo mubiro ko ngati chinguru chikambura pole
pi pakantwara nanyora timbwati tindikorara gotuko kwanyora linde mugaso bitoro byangirire gose ndiri tokora madem kwa nande nalifumfu ma the fumfu that a lot of concentration ono ngatwara a lot of troubles ngatwara ko mwa banene ngateba tingo kobera school mpaka form 4 tingora madem tigankore kindi gionsi gichanyore certificate nganyore jana nyorete warali that's why in most cases chokonyora most of my minds tiko concentrate seme chandelia abantu bakoreke agwetera in society yoro tebe no bwate chi drama chia ni chibirero mono ni mechandelia abantu bagwetera in a community unabone ga present ribuna nkaranstega am the chairperson in nyumba 10 in this locality abantu abange bakuchandika n'abana bagoteretera grievances chabo on our table abana n'abangina omusacha gocha gotenga bwato muchando nakongwaka bono tutara bwase nyumba 10 na ende twabe tukusanga nayo bwatotebiri buna drama chinyingi asengenje ekira sebero na ende kwabe usanga na into igore ase secondary ugakore secondary mukaenda up to provincial level kero mwede provincial level ende totebenga ukaiwe certificate bono ngwera muchukuira na torase entunda yende ugo tusanga na into inga ekarwa kurete form 4 ande nare kwa genderete buchia tukani kumanyanga asinare kwabete wakogendra guchi lakini ni toraenda ase omutimo kwate yabanga chi drama chiao niko chire asebirero yewa na ende ni maetenga korwa so worked ochekwegeria abantu tali gasire rais abantu nabange ba worked lakini mbali konyara kwegeria ani mbali kunyara kulika script ase dramas inki ko kunyara okorai nguli kunyara kulika scripts inki mbindu kibi okora ase drama in most cases ingwelikera because ne feeling ngotwara so again the crown script is a feeling ai to montante ebiri ose yanembwa picture of much of this place ejikoba emechandelia abantu baitete okay whatever okay chi drama ko bagokwegeria ensemo yao ni cheke usi ni cheke swahili ni cheke songo nchire chechi orimu ya as worked in most cases Kiswahili and English lakini ndendo chenga asama tukabwango iga abagusene ndo twabere tukukina sekerengo ndo bwa drama cheke usi kuna ndizi tv ndo bwa drama ko kunyabeta ndo bwa drama chinde chime mengao ekero kuligeri bya asama tukakare bono iga abantu batwale bachakire kwanje bipindi bakatugwate mbage bipindi ko papa ndi virus kumugusi kende te wanjwa mono twaje ko reshift get ama tukaya kare ekero mwari gukina muntu mutwarenga umunguso wakitege nduke kigusibo oli gusenga kiarenge eke swali na kiarenge mutu eke songo gusinki kyabwa to munguso mono bono nonye kigusiki ariko baroro ntwari gotwara cyafe nyusubune ciciko ngusabona bako muntu agwakitege nduke kyaroreka bwango nabona mwatwarire gisimye cyaka bakoko bwato muntu ega bwato megendo kali kyasokororeka nekiya irikale mbi arenga aroro bi arenge bike na ende anene na kiya kogare ebintu ebi byaito mbi akoreteke bi amanyekanete nyendire ebintu bine bi arenga aroro rikale ngambi akoreteke bi amanyekanete koresho mchesa zeke gusitari gasengongo no gwikanansa tukwarenga kwanyoro isikwa abantu amangana kwa bafundisha kwa batainki bako karabaka ba kyagwenera eke kakere naki kyoko yara korosio mcheso gukwege akaronde serious kabisa omucheso nabo konyotwara matoka mange sana ime yao because sometimes when eli go on touch nabo konyoranyo bwate for a long time unabona omucheso nabundista abana abo bacheta up to provincial level negento nabwate ime yane paka namboni gambwate getasira togosira yeah because it was a personal issue our family warash ngegosira igo emechese menge cheidie chikorwa asege ntokora kegenda tokoreka bose nkiligweteire naende kende kegenda tokoreka ewa yana kubolia ngo asinga kiyabono iga kwale ko buli bagali okorosia omochezo gwo kweki
ngindu kiora nyari kukwa ntimu kiora bego gukwanira boniga mbwate michezo ebere ndataka koroisi muchezo oyomo oyugwengencha abantu baito bagochigukwa oborere buno bwa HIV ekegori nkera kere ruthless etabwati masikani getasikaidi gekonyoma na njirende yonse esengenja ita abantu gose ne ekisomo kirega gose they are not informed konyara abantu banyomire njirende yonse yagera abantu baito agochikonyara uboro yuko uraisi muchezo onde ekegori ekebado nkebwate tabiembe mbatageti komenya mambi batageti komenya rero anyoe boniga ari igote mambi tari manyeti igonga nturi gochigotwara abantu gochimotwara because mbali tiyari konyoma esengenje ida batwarira amang'ananga mbabwatie sosi yabere koreteki ere substantial. Mr. Samuel Mogaka. Yes. Asengenje ndo singa ebiro yabutokire kidogo na ndo kwenda somo tumotarairana gwatebira umuchezo yo mora go kwanira ingoro yenyamoreo na ende bono tukuira na kurwa somo tumukono go sangana intwe igoro muchezo onde orabe goko ugo sangana orabe go koroskora iguri bagaringa kichabono omwanchu muligeri tukende tusangana Samuel Mogaka oyole umwalimu bukwe wemechezo byo kwegya ngwena turi asege kageteri gatambe yogenda gotengera Ndizi TV na bwansu bumugusi. Omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye ari bakurigiretia se TV eria bakuburi ngaine umongine okorekana nga kwara arire miaka no inyure mwaka ki gwatugita so buiko bwese omuro minto monene akaiboru omwaka 8 ngacha koiboru oyo 10 bono igo androche ngabo mura nare igo iboire 8 nanjenga iboru oyo 10 androche ngana kolire mia na sita yagote bange miaka ya egerabe 106 lakini boniga osakurigire none gabo o akesabu kurwa 1910 orusani na 2024 emiaka boniga kerto kuyirigirerio mongina agere emiaka 114 yeah. Very good. Very good. Very good. Ine igase ngenjo siberioko no baba barusityo gotero gona siberionge baiwa siberionge musegaya ai musaiga towa monto na towa nondo ko baya ai siberionge musaiga siberionge musegaya ai musaiga towa nonde mugungu towa nondo ko baya ai no kwarueta ai umusaiga amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwo bwenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko kurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwari tora marwaire amange ande karagwa chine ndogwate chi machine chigo kumureka chiarora inkikero bobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tate inkikero bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abandi machine engo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwakire ose kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole
mwancho muligiri bwe TV ya Ndizi TV niko tukaendete kusanga na Samuel Mugaka uyoro mworokia wa mangana yo kuegia useme chezo yo kuegia kurukunga dramas asa berega usanga na into sabali yabina yabeire na inde mwancho mulindo kutigetisiko na bako enda kusanga na into karengere kyao gwetera ase mtandao to Facebook Ndizi TV News Digital X Ndizi TV News na bako na utugwati gwetera ase mtandao o YouTube Ndizi TV News na bako kuturikira liuko lyao bose birengere byo kusanga na into birengere byao gwetera ase namba era ase screen yao tutana ndo mutimoko na tebinga ere kara iguli baga elinde korosia omocheso bukwege gentalengere tibono ikomochesara bega gagwe gogasomia busika ko rosia ni goro yenchira egesako ikyaberege gosira asate banga anene mono oburuire bwe HIV asaro chenga ekigolie kaskero china sama kweli naende twabairanga gakwera nabe gatotebinga ekirenga kende abwatenkere kieke arabe cross ekirenga kaberenkere kieke bwate Mr Samuel gokorosia somucheso bukwege nguna naika gotia gotebia ekigolie kigete tukamenya lero ngete tukamenya mambia yagerira murabange basoira mangana aluminati bagete chibasi cyabwango basoira mangana yoke boke bago moigwete una abantu baita bakona komora muro yagaranga ni chibasa bamura batagete bakumanyanga chibasa abantu bwate chinke banyora oro basade no mo unyamiraria mo bakondo ko David na mwani wimioro kabisa mo moya kana chwe byaro koko ngane senge jabo mura bakoreteke batagete chibasa cyabwango ono abamuraba mbatagete gutwara masikini mbatagete gutwara bolemereri bwo gusoma school mbatagete gutwara bolemereri bwo kubundisa kigasi amanya kigasi kiko bahengeri yabo yokuri ono igo by so doing ndogandete kolusi abamurabange because of such kaba ikereru jusi mwe go muronde nasambwa ikonga esa uliye bitebigibike haya oyo onde moisonde naite twagako esengenje yokugani kolengenje kabira okugani kolengenje kabira ejo so eye ne michezo anene leiso gotoka ngatwanye bekira sembeo ande goseka golike ngechenchi birengereri bya bekomya soko bundi sukigase komya soko som elindo muchando yokoreki osire enye namangana yenyamoleo abantu mbake igosemia nende liao bache gotokorereza gukyomo gusi nakibona twakera baka twatiga abantu bito bago bakoera egwate banga omocheso mutangani nenyamoleo oyo kabere ne litukulia lero litukulia no royo gwate obusalibu na bwechwire obusalibu bwo bataito komenya lero bataito komenya mapi mwanjo muri na boigwete nga abamurani ko bataite komenya lero matite komenya mambi nagina ranga nona matuka bango konyoranga abamuraba ke bakunchika ali chinene uba ni kumanyanga naibarusi message toi kumanyanga ibarusi nagitu bwatu Mugaka Samuel Mugaka yakonyosanga na into konyoda yabinga iyore muganoye ngaki abere kakwegendereria as MHS yokwege bono eskuru ya matongo twalenge wakore form 4 ukarwara lakini nani asa ukonyo kabwena ekero kwa bwena nkimugima bwabo bwete bokugendera asense meye yobugima seme yobugima nacha naenda matatu sema ya Kisumu Migori na korega siore miakene na rwaro na bonacha na bomoteba koniga ngorundi ndichigali nero ya berege gonkinya nene nagatokumira na kaiga nanyoranga nande nasoira esa community ya Kindo na ranga gatokwanda chibarasa bita kiritonya gukwanira abantu ende nacha naba nayo bwo chairman wa nyumba 10 na ba ofarolese location ya Boksaba ibona ya change titogacha tukaigwe gesire location ejere esa konga sub location to location ya presently wanda mu chairman wa nyumba 10 wano goitera mangana alia ebintu tukona gukwanira abantu pande mbere to gukwanira kwanyora bagure tigere buna mangana yo kunywa kinyasore batigera mangana yo kunywa maru abande batigere boke bago una bono mumurana abwatete botukoga gusore ngombe yane korugweri ngamotebya esenge ntanya gokorra gukora ligoso na kwabere tonde terera na kwabere gendo utige agara atigete abakitaga kora kikabo muntu oro basade na ndene gwete ngosore korogana so na tokona ukona anda in communities na ende taro semba koreki bachenjire nde baba bantu bagochokote ndege support
bono okay ngwachi watebo bakora igasi ya matatu bono ngono bontere bogendere bono ensemo ya ngaki mechezo yo kuegia asensemo yo kuegia ngaki kwagendere tamega yo after ukore school ngaki kwagendere na inde mbando kya baba biro gosomia na fundisha tabana boniga abande pakuma muroyo manare obwate station yaye nagagocha ne gari na bagutena pi okakurwe gari mantenga mwalimu wangu habari zako nasalimiana naye vizuri aiga ngiko masomereti is still in this primary school ikonge primary mwenye kanaro in America karenga na mtu alikuwa na nera na ne karba kira na bagocha kara kire bongira roma abagotena kabisa nero ngwani bya na feeling anje bono mbiande mimi ni mwalimu ile mchezo ulinifundisha nafundisha America so sometimes na feel very okay I was a mentor of somebody. Yes. Igobono ikonge primary nero school ende nero kwa biro somi gotatika ikonge primary use bantu bane bali kwa biro somi someti abantu bakumbaro kara yaringa station de Chisaria which is not far from here na baruna bafundisha te kero mbabwata provincial level education is tese kumbaro bajitaro ko batarira tuwafanyia mchezo ambao ulikuwa mchezo mzuri sana. Yes. Okay. Watebirenga kwa bire boko gendera gosomia abantu bachira tambe na ende engakiye kero kwali ko basomi hai wakachire school wasabali bagabo sena bali mu boka bakorigiri nima etenga no enintu bitwale ko kine school abana bakoro be school ngo tabarenge bacha kotosomi igoro echigo soli cyo kuegia ngaye ikirete mbaka abantu bagaza ko notice bakurangeri na chete ngarasa bali baga. Okay. Konyo na alikire nabona ari kubuda linde free kwanya rongo na kolika linta ligasi yande kwanya ngo na kolika one ga bidinga emechese yo ikabantu banyakola kana ngasabali baga mwalimu Steven Kambara kangali baga karangali banga bundisa abana una Stella Makori Arisobare Saminya Chiro Samindubi na banki wono karana babundisa ngara bakoriro biya nande ngachanga gendo bororo naro ngasabali baga naende ngaba sofa set ora nande bagakora ngachanga nyora omwalimu kumbaro inga mataya ni bwato mchesa nande naro chino kabwate forum ko ngol akanga kabairaro baga act so in fact twabire toko sukume bintu kiwango kenga bunekyo. Yes. Igo ikwabwate passion. Yes. Na ndo gatwaro kuganinga abande na baraba koreki baba konyora ubumanyi ubu na ende barore abantu barore ngikere in our communities or in our society. Yes. Okay. Muchezo ndenda gata yomoralia nimbocho muchezo wekebiriri yani mwe gwetege gutangasa ngekebiriri yatokire ikonge tundubari tinguma yose mwanyo igwete gento kere ne society kere kebe sana yona kerekyo God willing and given avenues omwenda konyoroisia na ende omugusio ndo senato go somonto ne nato kora twale famira yo gosalie bintu bini society ele binyo sungwa abantu baito. Okay, wate banga kwirende une kwa chito kwa rute skuru kagenda asamangana matatu inki abantu ndubwate chikos abantu bakosomera mangana adrama inki kyagera tuchi usingwa twate no eni ndimo ikyaga siko chikokani kosomera mangana drama na jete paka Rift Valley Institute of Science and Technology whereby na wate colleague students from Matongo by the name Amigo ringe friend yana no ringe Rift Valley bone kono mpastare na robo na tete kongira Rift Valley aiga na tete ko lebinte bibimanyekana lakini unfortunately because of poverty inanya ro koreke go join baka namba no lirubelie Rift Valley no ndiwate nyumba I never joined. Yes, lakini atobe tuko kwa moyo I think wetu moyo nga chipesa cha boli ngo chikosomera drama asingi nchi yalenge kegwa ukagendera kulika na endete kulika na mbona bakonyora ni kingirite kana konya na likira ganto geteka buna bono moisonde na lina na tete kulika ganto no gere simime igoro yelinga ne linga bantu mbota gitikomenya mambia anyora gya jetunga kirike simime iga ngaka ngaroisie channel gete
nganya register lakini ko register bia so sometimes inkere ni passion nga abo gente kembenda ko koraki ngata koresia community group to kono ko era nyo yes okay igo ayekere kangererio cha sobongo bwao ngo kerikanse okay nki bono ntumaite mbara abange babwate okugania sobogima wikere gento gete nkyo abatebi asi practice yo kurika okurika okunga kigokonya totebenga ni biasara okora lakini nubwa ikintu kya kuchira sobongo obuyo bukurika mborubyo obuyo bukurika mbolinga okwalikire gento gosine gitabu kwalika gakire nyomba ngo tori gwaitira kwenyoranga gento getengia betenga kete na ndigi yakoretuka musiko kiare taiga yagera kwenyoringa gento keri egegokorwa ndigi guchikoire ngenje kabiri ekabiresha gucha sama tukabuso nkerengere likieko bwate igoro yo gwakyo kogwe dramas nemecheso yo kweja vision kyo bwate yani kwali konyoro gusirwa kurwa segete nkieke kwali gokoreke nenega akanana nkelinga abana baitongo babundisa nalenge bamanya gwe committee mbaba idol once a mind is idle you find a devil's workshop cropping up elia kabere abana baitu nabona amangana yo kwegia bamanyite nganko benefit yale abana baswaroro bamanya nganko benefit yale mbaba isaka ba idol usiye megondo yakaira being that thing is also another section of an earning why is also acting eso kwegiyok na bakoraki abakonya abanyotese sabakonyoro ko konyora kwabo kurwa elia gatatu wetera mangana ye michezo yo kwegia mo so oisoko leta bonege ndokia bete mwaka 70 unabona mangana yaye engenjo mugusia ale okore bintu biyaye emyakerie mekoro usina bwate njira ya menyete abana aba basikuisi batamanye tipi okobori mwana egento kelio to katakareteki takemanyete iro kabone iringana bunelia elio kwenda iburu era tatamboro moko irunya gitali alia mwaro isugu mwapo lakini lilia twali kubundisa chimbuli chinkong pako mwana ka chire iburu tari koira na gukora bintu biria monta amanyete chinsamo cya yagota agotara boni uko mwana iburu ande baira na barare enyombe ya manangira riri tata buna kwenda iburuga mwakora ni na nyakona unaishi kwako pale unakuwa mtu mkubwa niko kwale kwenda iburu busigoro iburu kwale kuchi iburu to onore abana bake bakwenda barara enyombe yo mo banyomero na bibintu byonjukire ata ensi etwekire chinko matureka korende ntubwate umusaye olenkari ntubwate umuntu monene olenkari ubwate kegwa aiwate banga utakambo beti gitangaso mu bwao nkyura bigosemia umuntu ubwate kegwa nkari asubuma lakini maybe taro chibintu biko genda bya nkyura biko kumwa mbosemerikyuramo abasaba nko batabi baba balemerelia kero babira balemerelia ba work smart ba work hard ba work smart towards this acting level banyore jafe yubune chain inya bako na bako nyora montondo bwanchire gento kelio musirira banyore chinguru cyo korkia aba abande elinde uno mugusito koreki togendera sobia naende watebanga totebenga binti okwegere kukwa otalinge gosomete school nekegwa yes nekegwa lakini ndingwa twarete masomo make obuyamboro byobo aso umuntu bwateke yo gotera okogenda kwesomya igoro gotera obuyamboro byobo obuyambolinga gwetate inyara abantu nabona umura narosibira chera okoro kubikoro ole gukwana buna nyorosa but because of idleness mumurori akabanga nakora ligo sese kenyora na bagasibira chera oroche nyendiri arenge nyendi to bwate ku bubono to kora kabisa na ndede to kutwara ibintu bito bikuru kuchibesa oroche mumurongo cyo gusibwa arenge chera so abantu tikatokole gase tikatokole kendi gyonse kya koleta na earning ndo it's called idle in society yes maybe in 30 seconds nkiora bigo sabe serikali asugusira abasayas bari chitalanta unabona abantu baito buna bagavana ndobwate gavana Nyaribo ndobwate Simbarat from Kisii abantu abatika let them come up bali gichi abantu aba baye guchitalanta
talanta chabo chi ikuzwe iwasukume mahala fulani baranyore their living bono se itankorera nyari bakoracha na athletics talent baramanyoka igegeti anyora abantu bamanyokire banyore chisawadi cyabo n'ibindi bindi nabiro bitibekoreke abibiro bisoime elinda abana nabaro banyore chinsemo cyabo amangana na mange twabwate tusange naye Samuel Mugaka lakini ndo chenga ebiro mbiri gutwanchira kurende nga kireke mokire n'umuchakano nkibwata omwerio abuno twikira omwerio gusanga waitu na Samuel Mugaka kurende umuriro Ndizi TV kugusanga kwaitu na inkorerera nabo kwenda kusanga nende kwitira so mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital, umtandao o YouTube Ndizi TV News, umtandao o X Ndizi TV News nabo na autorikali ukulia kwitira se screen yao inambere igora abweli erinde usanga nende yurenga nga kimuroberi orenge na ende lesson ki kwa bego kwenyorera mafundisho kya kwa bego kwenyorera mbaka ingakiende ilitana enkoro kwa Job Maangi niko twale kubwatira na Victor Sultan Obangi asensemo ya production bakinga kiende teatrorane.